Whawheta ki. Tiri, whawheta I toko ua, malo mua mua mai o whawa tau Polokalama whiawhikoni. Malo fkalotolahi mai. Koini ko tau owa he toko tolu. Whakataha toko ua pe toko tolu I hono huawha. Oku iaia Laumalie o Otua mo ki Ngautolu. Tau whamalo ki kihe. E whiawhakoloa koni tau mao. Ke tau hau ke tau whanong ki he folofola. Pe ko e kosperi o I Kalaisi he kua whaasko ni. Whawheta. Hange lau. Na don ke laiwe ni Afrika na lahi whanki whemo I kina whaka Ngaue pe. Kai ke lava I hatau laiwe ni Afi. Pe ko e ahoni ko ku aho auti e nia oku pe amo ku hoa. Aho ini maalu mamo e hoa. Kumi hawhitu tau Otua I o Polawe pe amo. Ai ha mea ke kai. Te kai ki au mai hoa auto ki tuku e Ngaue he ono. Pe tau mai ki mahako de tau mai pe mo osi tau Polokalama. Pe ko ia ko hawa I ki hao tāno atu. I he whiawhikoni o fklotolahi ke akimoutolu. Hallelujah. Kai ke tau te whalolofa tau lotu. E ta mai mau whamalolahi at ke te koe. I he taimi whakoloa koni ku mau mao ke mau hao whanongo ke te koe. Tala mai ho folofola ku hao e tui pe me whanongo. Whanongo ke he folofola a Kalaisi. Pe ku mau whamalo ke te koe he ho kone ku mau ilo. O mau hao ke te koe he koe tua koe. O mau amanak Lelei ki ai. Tala mai ho folofola ku tafe pe me afiona. Ai ngahi mea Lelei ko tope. Hallelujah. Pe ko ia ku mau whakamalo ai ke te koe ko ni he ku mau ilo ke tokonaki mea Lelei ke te mau tolu ko whanau pere. Mau whātāta ko mau Laumalie ke te koe. Pe ko Laumalie ke lea ke te mau tolu. Lea mai hono whahinohino mono fklotolahi I mo hike mau mo ui. He kuonga whaasko ni he mau ilo o mau mo ui I he kuonga whaasi. Pe aku mau whamalo ata ke te koe tāpe kina ki Ngautolu ko tōpe ku nau whanongo mai. I he hope I koeni ki Ngautolu koe fufua taimi. Whamama e pe ki Ngautolu ku nau poupou. Whawheta I he tāpak mo whamonu ia. Amnaki whakoloa ki Ngautolu e koeni. Whamalo ata ke te koe ko tamai o eki. Ko ke whiri ko e apostolo ke tuu. Eki ke tifenia I kosperi o Kalaisi he kuonga whaasko ni. Ko whāta ata ke te koe. Holy Spirit. I ask you to speak through me so that people will be blessed. In the mighty name of Jesus, amen. Amen. Ko ilo pe kulahi ngahi laivi he foi time ko ni, ko sue fo kwai ngahi laivi. Ka tuku pe ke, tuku atu pe pa ke toki hu mai ka hu mai o toki si o ia he time o se laivi. Ka kou whamalo ke ki he, I he whia whakolo ko ni. Ki mua ke wahe folofola e toa, ko whaam ke tā tāri whiawhia ki motolu ki he Polokalama e tū Hake mo Kakai pe ke Rise Up for My People program, tā tāri whiawhia ki motolu. Ka pau koe fufua taimi koe ke hawai o whanongo, whātaha o loto ki ko tā tāri whiawhia koe, ko mai o whalahi ke te koe. Mo ki motolu ko toa pe, o ku mo kau mai mau pe I he tau Polokalama, ko whamalolahi at ke te motolu, hoko mo kau mai ko whkalotolahi. Pea moe whai ai ki he tamai o eko ni kuihe Otua koe apostolo. Ke tū Hake ngai ako ni o tifeni ai kosperi o Kalaisi. Whawheta I ke Otua. Kei ki tau toi whaloloa tu pe mua ke uhu whangatu I ngai tala whakatapu ko osi ono whai. Pe Facebook o e whamamani lahi. Ata pea moau ke u koe ne apostolo ko ne ui. Ahange koe na kulav ke mua. Ke tu o tifeni ai kosperi o Kalaisi. Pea koe tui. Oku iai e Kakai uko ha, pe wea Kakai oku ohovare, pe wea Kakai oku nau whakata, pe wea Kakai oku nau tāri. Ko mea mahunga taha ia, hono tuku ate Fekau koe, mea ata pe ia e tō taha. Kene whiri, koe ha ene tui, koe ha mea oku ne, koe ha mea oku ne whie mau, mea pia ana. Kai tuku ke te au ke u vahe, ai whalotolahi o e whiawhiko ni ko tui te utala noa I he whiawhiko ni
ko hi koe te tano i he Fekau e Hongofulu. Ko i Fekau e Hongofulu o kuia i he fuakawa fo'ou. Pea koe ai koe tohi kona ula Kolinito. O sorry, ua Kolinito vaitolu. Te taulau me vesiono tolu ke vesiono hiva. Ka ko whaam ke vahe i he fiafko ni. Ko i ko whakakaukau ende ulahi hono accuse pia mo hono whakawhepaki aki ai tamai o eikini i he Fekau kuangi Otua tukuma ke utu Hake moia i he kongo whaasko ni mai whanua pe koe Kakai o tonga. Ko Fekau Hongofulu o kuia he folofola koe Ngaue o mate pe koe Ngaue Fkmalaia. Pe pehe foki he Kakai o nau whakawhepaki ki he Polokalama koe ni. Ko ngahi i biseri ko a paula. Ko hui ko lai taha foki e ku tala noa ko endo whelave i pia moe lao, pia moe Kalaisi. Ko ngahi tifeni, pia moe ngahi mena i tu a paula i he whakawa fo'ou o tifeni. Pia ko mea lahi na tifeni ko i paula, pia ko apostolo ko ni ai gosperi o i Kalaisi. Pia ko no Malanga i ai ongo Lelei o i Otua i he kuonga whaasko ni. Pia pehe foki e Kakai ni ihia. Ko ngahi biseri ko a paula whelave i pia moe lao, o ku ikai uhinga paulaia. Pehe he Kakai tolahi. O ku ikai ko uhinga paulaia ke Fekau e Hongofulu. Ai ko uhinga pia paulaia ko ni ke he civil roa. Uhinga pia paulaia ko ni ke he ceremonial roa. O kai ke uhinga paulaia ko ni ke he molo roa. Ai ko Fekau e Hongofulu. Ka ko whaamu i whiafko ni te tau lau e folofola, pia tau whaata ki Otua, ko hea mea rea mai Otua ki tau tole he whiafko ni. Whawhita. Ko kore pe ke whaata holoto. Ka pau ke hu mai, tari whewhia mo ki nau tolu koe Kakai nau whawhawhi paki. O tari whewhia mo tolu. Mo ki nau tolu mahapate ke te sio mai me tua koe Kakai nau sio mai pe. Ko kore whamore more atu iai Kakai kua to'o ki tua he Polokalama. He kutokolahe Kakai ia o nau eti mai nau tolu ki he Polokalama. Ka ko fihia ai Kakai ia koe ni i ngai Kakai to lahi loto. Pea koe Kakai koe ki aha nau tā. Koe Kakai o ku... Koe Kakai na nau wha komeni ki loloa mai komeni. Pea ko whaampe ke to'o koe kore whamore more at peke te koe. Koe ke uloto ke to'o koe ki tua. Ka ko hi koe kua wau e ku ai whangafreni a ko o ku o toko ni maafi. Pea ku toi to'o lahi pe Kakai ia koe o ku nau... eti mai. Pea ko pau ke to'o atu e Kakai koe ki tua. Pea koe Kakai whawheki ki na nau whaahu mai ki loto ka taki pe maha ko sto'o mo koe ki tua. Kai ata ai whare koe nia ke Kakai o nau. Fie mau ai Fekau o kuhange e kio tuku hoku loto ma e Polokalama kone tu Hake mo Kakai. Kai ki tau toi whaloloa, ko hihi wawe pe ai au mai hoa, ko iko ne au mai pe hoa, koe ma teu ia ke o ke maalo, Te ulau me toi kona ula Kolinito. Ula Kolinito, te ulau me vesiono tolu ke vesiono hiva. Toki lau pe koe ia ke osia vahe, ka ko whaampe ke ulau e ngai vesiko ni ke tau. Whanau ki ai. Vesiono tolu. Kua fakaha fakapapau atu. Kua fakaha fakapapau atu. Koe tohi a Kalaisi. Koe tohi a Kalaisi akimoutolu koe. Koe mea Ngaue aki akimoutolu. Ko tohi ka ikai aki ai vaitohi. Ka koe Laumalie o Otua mo ui. Ikai i he ngahi maka lafalafa. Ka i he kakano o loto. Vesiono whaa. Pea koe mea i a Kalaisi o kuiai. Ha mautui pehe ki he Otua. Ka ikai hange o kumau mawhai. Ia te ki mautolu ke mahalo. Iha mea te ki mautolu. Ka koe mau mawhai o ku mehe Otua, vesio no. Aia foki, kua ne teu i akimoutolu. Koe kau whai Fekau, o e whaafai, o e whakau fo'ou. Ikai, o e matai tohi, ka koe Laumalie. He oku tāmatei e matai tohi, ka oku whaki mo ui e Laumalie. Pea ka pauna e nau ia ai Ngaue, o e mate, na e tohi tongi i he ngahi maka. Aia, na e ikai whaasio whakatangatonu ai whanaua i se ri ki he mata o Mosese. Ko e mea i he malama o hono mata, aia na e pau ke ngata. Veso no walu. Pea ikai lahi hake, au pito hono nau o e Ngaue o Laumalie.
Vesio no hiva he ka pau na nau ia Ngaue o Fkmalaia pea okulahi hake au pito hono nau ia o Ngaue o Fakatonu hia ko Kalaisi. Whawhita ki he Otua i he fia whakoloa ko ni. Tau folofola e mai ke tau whahinohino ki tau tolu. Ko hiko ngahi whakakaukau ko ni mo ngahi mea o mai o whanong ki ai o pe Kakai ni ko laitaha e Malanga foki i he tifeni ngahi i pseri ko ni a Paula. He ko Paula ko apostolo ia o Kalaisi. Ko Paula ko to tahaya na ane loto malohi ke tuhak i e kuanga ko ia o tifeni a e kosperi o Kalaisi. Ko hinga ia na ane rea ko he karetia whanolo aki. Veso no walu mo hiva ka pau e to hau hatahi akimoutolu. Peko even kau angelo or even myself pe Paula pe ka Paula. O to malanga mai aki hato e ongo Lelei ke pe ka kosperi ke. Pe Paula tu ke Malaia to tako ia. Whawhita i ke Otua i he whiaf ko ni. O ko ke tu, ko hi ko whakakaukau tala mai. Ko e ngahi lao ko ni ko tala no ka Paula. O ko ke tuha Paula ia. Ki he moro roa pe ko Fekau Hongofulu. Ka ko tuha Paula ia ke civil roa pe ko ceremonial roa. Ngahi lao ke he ia. Ai ko ngahi lao ko ne tala ko Otua ke hiki ko Paula ko ai peni i he pepa. Ko lao ko ni ko o kuhinga kia Kakai ko Fekau Hongofulu. He ko Fekau pe Hongofulu ne tohi i he maka. Fekau pe Hongofulu ne tohi ko he maka. Ai ko ngahi lao ke he ia. Nai kai ke tohi e maka nai tohi i he ngahi kiri manu. Ai ko foi lao ko ia. Ko foi lao o nongeau matolu. Ai ko foi lao o nongeau matolu nai tohi ake nima o Mosese i he ngahi kiri manu ko nipe ko ngahi mena na whakao ngai o tohi ai ngam. Ka ko lao pe Hongofulu tala mai nai tohi e maka. Ka ko hui foki ko ngai mea kone ko whanongo pe seni mai e Kakai ke ku messenger o sio ai o pehe e Kakai whakawhepaki. Mo silo pe motolo e Kakai whakawhepaki ke whaaloto ke whaarea Ngaue ake ai Kakai ko ni. Ka ko whape ke tuku Hoku o Hoku loto mo whakakaukau he mea kwange i o mai ke urea ake akimoutolu he whiak ko ni. Ka ko mo o silo pe Kakai ko ne unau tu o whawhepaki i he message ko ni o hange e ki o tuku Hoku Laumalie ke urea ake kua whaas ko ni ho tau Fono ai tonga. Hallelujah. Oku iai Kakai ne tohi mai to ta ke te au tala mai ke te au o tu iau ke tama koe fai Fekau koe pe mo fai Fekau koe koe ke tu iau ka koe me ko hange ko lau koe ke whanongo mai ko ho o firi a au ke tui ka ko mau inga pito ke tui ke folofola o te ke tui me koe ka au o te ke tui koe ka pita o te ke tui koe ke asione tui koe ka sisu pe mo ne folofola ko iau tau tui ki ai ko halau e folofola ko ia te tau lau kia. He kai ke utala noa, he kai ke ka pau ko haa tala noa atu haku tohi a aku. Ka pau ko haa tala noa atu haku ki toka te rine a aku. Pe totonu lewa ke whakakaukau. Pe ka pau ko haa tala noa te ke ni motolu mihe folofola. Pe totonu lewa ke whakakaukau. Ke mea ko oku ke whanongo kia. He tala mai he folofola he loma ho fulu vestau tafitu. O ko hau e tui pa mihe whanongo. Whanongo ki he folofola a Kalaisi. Glory to God. Whawhetai ki he Otua. Whawhita i ki Otua. Ko henga ku mai e tohi ko ni. Ko hui, ko whakahino tonu eni ai apostolo Paula. O hange ko ni ko ngai whakakaukau pehe. O kui kai ko huinga Paula e ko ni. Ki ha, o kai ko huinga a Paula ko ni ke Fekau e Hongofulu. Uhinga pe ngahi talanoa lahi ko a Paula ko ke lao. Uhinga pe a Paula ke ngai lao ko ni ko nai tohi ko hepe. I he ngahi kiri manu. Ka ko lao ko ni nai tohi ake nima o Otua. Ko whambe ki whakakaukau keni. Mandui ko lao ko ni nai hange ko he Otua tohi ako no nima. Ko laki lao nai a hifa ko mo Mosese nai mau i e Mosese. E hau piko ko Mosese si atu ko ke tere fua mai Kakai pia mo e nau celebrate mai fu pulkola. Hange Mosese o tolongi. Ngalo ya Mosese ko mea ko ne puke ono nima. Ko Fekau Hongofulu. Tolongi ya Mosese o momo. Ai ulaki Fekau. Ai ko ulaki Fekau ko nanga Mosese na ulaki tolongi ya Mosese o momo. Laki tolongi Mosese o momo. Peko lao pa to hange o tua to ia momo. Kakake ki olunga ke monga. Pe to kakato ua Mosese ki olunga. O to ki hao e gome lao mo Fekau Hongofulu. Ka ko no foko tano ko ki Fekau Hongofulu. He ko Fekau Hongofulu na te kai ke ilo Kakai isiaria ki Fekau Hongofulu. Na to mua tu ke pena to lo faka o pehe atu ki Otua. Bringing it on. O mai.
mai ka mautolu ko ha piko mo se sutan ko ka nautolu ko ndala mai Otua ko ngai Fekau ngai tutuni nda mai Otua ke mo fai pe ko tari ka kai isleri a ko ya tala ka ki Otua ko ha pe me te ni tala mai ki mau fai o mai ki mau fai sai ko Fekau ya pe to ki ai ko tano ko ni ka bau te ka lo lau e so to se tahi wa ko tala no ko ni o tano tu ko tano ha fakau ko tano be folofola ai ko tano ko ni me so to se tahi wa e ko va tahi wa ko fo taimia na fai ai Otua pe mo Kakai ko ni e fe potalo no aki ko na make covenants ki Fekau ko o mai Otua ke na tohi pe ko na tari ko he a ko ya io anga me na blave ki mua ke saini ha kontreki roki lau e frahino hino e kontreki pa ke toki hanga framon ka ko Kakai ko ni na ke na lau ne tole Fekau ko ne talango e moses ko ne tango Otua ka mose foi tu ha ke pena tolu ya te ange Otua ke mai va he wa no ape indo tiusia a Fekau Hongofulu ai ko va he wa no a se ko rock fofo asia ko ai Fekau e Hongofulu sai o hange fo ko tala noa i he fiasco ni Hango ko tau tano fuki ko Fekau Hongofulu o pe fuki Kakai tohi o ko fakata ngaahi Fekau Hongofulu ka ko fraamu ko tau tala no he folofola ko folofola ko ia ere mai ka tau tolu o kai ko au ko talatu ko folofola ko de ta mai fakapapau o ko talatu pe me folofola to tonu leva ke fakakau no don't never ke fanongo he ku tala no a paula me folofola o kai ka tala no a ku ka me ko fakakau ko ka me ka tala no a ko ni ka boto idea ko tala no a ko ni me folofola me tokoni Laumalie ke te au ke whakainohino mo fklotolahi e Kakai he ko huinga ia o ko tui na uia ho Otua e ko nga faos ko ni ke hoko ko ta o kai ko au pe mana tui o ko Ngaue a ke rea ko ni he ko rea ke ko me mau inga lahi au pito ai mau inga lahi apito ka fai Fekau mau inga lahi apito e tau ria ko tau pepe ko au ko tau pepe ko au we palpare mai to ta ko ya ka ko fa Ngaue ak mau pere ko ni ko fa feta ke Otua ko hange Otua uia ke hoko ko ta mai no mai ko au pe ko rea a ko ni o kuia Kakai na rea i Fekau ko ni o kuia Kakai palangi o kuia ka uri o kuia ngai matakari na tu Hake de ko nga fa sigo ni o rea i Fekau ko ni pe ko tu ko winga yo ko tu Hake ai ko fai Fekau tonga ke rea ki Kakai tonga pe ko Fkmalaia ke mo tolo mo Fono ko ngai Fekau ko tala mai ke te o ki hanga ta palasia ngai toka te ni Fono mai ka te au o kui kai ke ta palasia toka te ni he kui kai ke pe mai Otua ia ko ha toka te ni ko toka te ni ko ne mava he pe me folofola Otua ta au ngai toka te ni ko ya toka te ni ko to pe ko ke mau la loa i kresi ai Otua o ko toka te ni me Otua pe o ikai pe mai Otua ko hai ko pe ko hai a paula ko Otua o ne toka i tangata o ne ona e ne folofola o kai toka i he Otua ia ha toka te ni o kai ke toka i Otua hasiasi ko Otua o ne toka i tangata o ne ofa ia ne ilo ia ofa pe me ko nei fai Otua i he ne mo ko tangata ia uhange Otua o ona wai dai mina fo wai ke tau hanga respect e ngai toka te ni wa pe ka mau tolu ko ni a bende ko si wa ngai me ko fare ko ilo ia fe paki mo ka kai tola ho mau sesi kai ke ha wau ke Fkmalaia tangata mandui mo pe ko fare i he Kolinito i he rocky he toko na karetia fa rocky fi Hongofulu pe paula e ve Hongofulu na kai ke uia ho Otua ke ha Fkmalaia tangata teria na kai ke uia o ta mai oi ke kai pe ko fram ke make sure o kai ke ha o ke Fkmalaia i hatonga o kai ke ha o ke Fkmalaia ka toka terine o hange ko ngai me ko ni wa kius o ku ke ha ta palasia ngai sesi fa no mai ngai sias ko tape ko tu pe ka si su kai si o ku ka o sias ko ya hey, amen. He ko sia sigo whakataanga ka kai unau ha, tui ke sisu kais. Pe kon toi, uhinga taha e sia siu tala mai, ko o hau me forea whakarisi ko ekelesia, ko ono uhinga, ko ka kai o gui makehe mei maman. Ko ka kai whamavahe pe mei maman. Ka bau ke tui pe, uhange o tua whamavahe ko mei maman. Aki hono taata, pe ko tui he piafko ni. O whaambe whanore ko hiko tau. Tala noa, ko hi ko Fekau Hongofulu. O ku tala noa e apostolo ia ki Fekau Hongofulu. Ko ai ko tanoa ko ni, ko hui fong tala mai, o kai ke uhinga paula ke Fekau Hongofulu. Ka ko eni, o tala noa Angatonu a paula. He ko Fekau pe taha, ko Fekau pe nai, hiki he maka, aha, Fekau Hongofulu. Na kai taha Fekau ia,
na e ko foi fekau ko tolu e ono ngea ma tolu na kai ke hiki he maka foi fekau pe e Hongofulu na hiki he maka pa ko ni tala no ke apostolo e fiaf ko ni pe ko winga ku hau ke tifeni ai kosperi teria na fakakau e Kakai o ko ha malanga no ia ke akimoutolu ko ku ha ko ni o malanga ke akimoutolu mo fklotolahi mo akimoutolu he ko fa os ko ni ko hui talu e tau tupu ho tau Fono ai tonga. Ko huinga e kulongoa ai Kakai. Ko huinga ia ho ha ai Kakai. Pero huinga ia ko Otua ai Kakai o fafe paki he fo. He fo ai tu Hake ko ni o ko fai. O Malanga ia ko speri ko ni he fo ia me ko na tawanga ko. Me ko tawanga ki ai ko tuaka o Malanga me ko ni react Kakai ni. Pe Laumalie Kakai ni tala ko e seta Smith. Tala he Kakai ni ko fasesere. Tala he Kakai ni ko setane. Pe tala he taki ko ne tu ko setane ko hi ko hanga whakalaki ai Fekau Hongofulu. Whanau mai e fiaf ko ni. O tala noa ko ni pe ko tu e a watu whanau bai ba mo taki ko ne o tu ki ha ko ne ko wako aki. Ko hui na whakapepe. Nei kai ke ko kai ko whahuinga ta paula ko ni ko ne tala noa na ke Fekau Hongofulu. Ko enu tala noa paula. Sai, tau foki o lau e vesi, veso no tolu. Veso no tolu pe paula. Ko fakaha, fakapapau atu. Ko tohi, a Kalaisi akimoutolu. Ego lea ia paula ka tau tolu ko sia. Lea ma ai ko lea atu ni ka koe. Ka pau ke tui ke sisu Kalaisi, ko lea atu ni ka te koe. Ko fakaha, fakapapau. Atu ko tohi akimoutolu. Ko tohi a Kalaisi akimoutolu. Ko mea Ngaue akimoutolu. Ko tohi, kai ikai aki ai vaitohi. Ka ko Laumalie o Otua ko Laumalie o Otua mo ikai i ngaahi ikai i ngaahi maka lafalafa ka i kakano o loto fafita i Otua ko tau tolu ia fafita i Otua veso no fa pe ko mea i Kalaisi o iai o kuiai ha mautui pe he ki Otua veso no ni ma ka ikai hange o mafai ia te akimoutolu ke mahalo ki mea te akimoutolu ka ko e mau mawhai o ku meihe Otua, hallelujah. Veso no. Aia foki, ko ne teu i akimoutolu, ko e kau whai Fekau, whai ai whakawa fo o. Ikai i he matai tohi, ka i he Laumalie, he oku, tā matei e he matai tohi, ka oku whaki mo ui ai Laumalie. Vesi hono fitu, pe ka pau, na nau ia e Ngaue o mate, na e tohi tongi, i ngahi maka. Whawhita. Ko ntau au kia. Tala mai he vesonu fitu. Pea ka pau na e nau ia ai Ngaue o mate, na e tohi tongi i he maka. Aia na i kai whaasio whakatanga tonu ai whanau ai sireri ki he mata o Mosese. Ko e mea i he malama a hono mata. Aia na e pau ke ngata. Wow. Vesonu walu, pea e ikai lahi hake au pito. Hono nau o e Ngaue o e Laumalie. Veso no hiwa. He ka pau o ku nau ia e Ngaue o e Fkmalaia. Pea o ku lahi hake au pito a hono nau o e Ngaue o e whakatonuhia keresi. Ko veso no fitu. Ko winga o mai ai vahe ko ni ke utala noa ai. Ko uhi ko e whakakau ko ni. O kuikai ko e tala noa paula i he ngahi ipiseri o whelave i moe lao. O kune tala noa ki he Fekau Hongofulu. Ko e nu tala noa paula. Ko hanga e paula o mai ai whakaukau. Pea koe mea konu o mai paula whelave i pea mo Fekau Hongofulu. He ko Fekau Hongofulu hange mea na kulawe ki mua. Ko Fekau Hongofulu ko ia pena e tohi e maka. Pea konu tanoa ki a paula. O kuirewa paula ia ai lago na tohi koe i he maka. Ko Ngaue o e mate. Pe ko Ngaue o e Fkmalaia. Ko Ngaue e mate. Pe ko Ngaue e Fkmalaia. Bate ke sio ki he tohi koe na Kolinito. Kolinito wantani babe sono ni mano. Pe he koe huhu o e mate. Koe angahala. Pe koe moha malohi o e angahala. Ai Fono. Koe uhinga koe niki hai. Uhi o kei whakaweiwe ua pe whoke Kakai. Ko whamu i he whiaf koe niki ke whakaukau keni. Ko taimou tala noa paula koe niki he lao. O koe ke tā noa paula ke fwoi lao pe taha. Ko tā noa koe na paula koe niki. Ne tā noa ke fwoi lao e ono ngeau tātolu. Ko hui ko rea ko ne fai ko ni he ko foi rea ko ne fai ko paula ko ni ke Kakai karetia i he karetia vai ni ma ve sono fa ve sono tolu ka pau te ke to e feinga ke kam ka pau te ke feinga ke kamu ko pau ke foki ko o to tauhi ai mingi la o to ape o kuikai ko winga so mai paula ia kamu kam talange paula ko to e feinga pe ke kamu te ke to e foki ko o tauhi ai mingi la o ko to ape
Na kai ke tanga paulaia te ke foki peko o tauhi ai sapate ba moya ikai me fuke ta ko fam ki tau tano ke pe ko nu hange apostolo fakahino hino ki tau tolu pe me folofola pe tau ilo ko fekau pe taha na tohi maka ko fekau Hongofulu pe ko nu talama e paula e veso no fitu ko Ngaue mate o gui he apostoloni ai apostolo ko ni na ne tohi ai lahi taha oi fokafo ne talamai ke te tau tolu ko ngau ko lago ni na tohi ko i he maka o gui e paula ko Ngaue mate whawhetai e kainga o ku o whakaamu i he whiawhiko ni ke i he whakakaukau ko ni ko hui he talamai he Kakai ni ikai o ko hinga paula ke Fekau Hongofulu whanau mai ko lea kona paula ko ni ke Timote whanau raki me sono hivau pe paula pe paula ka Timote na ikai ngaahi ai lao ia ma oni ko ha winga ngea pa paula tuku mo ke uhanga lao watu ai rak Timote ai rak Timote va no uraki va uraki vesono hiva fa no mai ko lao na paula lena paula Timote vesono hiva o ilo eni na ikai ngaahi ai Fono pe ko lao ke tangata ma oni ka ki he kauri aki Fono mo e talangata mo ta elotu pe mo ka angahala pe mo ta maa manu manuki tamate o tamate o fae pe mo ta mate o tangata ki he kau fe awaki ki e nau tolu oku Fekau akimoutolu pe mo Kakai ki he kau kaiha tangata ki he kau loi ki he fua kavaloi mo ye ko to pe gutu i he akonaki totonu kainga so ke akonakon bang tanga paula ko ka Timote ka bana ke te ke foki ke vesvalu ko vesvalu pe paula o ku Lelei pe laoia o ku Lelei pe laoia o ka pau te ke Ngaue totonu aki ka me mawinga ke ilo he Kakai tokolahi ko lea kona paula ko ni o ku mawinga lao o ka pau te ke Ngaue totonu aki pe te Ngaue Lelei aki ka ko vesi vau tanga paula ka na kai ke ngaahi na kai ke ngaahi lao ia pe ma ai ma oni ko feu ia ako ni ko feu ka te akimoutolu o ku whanau mai pe mo ki nau tolu ko whawhekihi ko hai ma oni ko nung tano kia paula ko hai tangata ko nung tuhu kia e folofola ko hai tangata ko nung gui he folofola ko ma oni ko tangata ko gui ko e folofola ko ma oni ko tangata o ku tui kia sisu Kalaisi ki he ne Ngaue ne whahe kolosi ko hui ko ne Ngaue ne whahe kolosi ne hua Kolinito wahani ma vesono watana e talamai na ne whailau e ia na kai hane angahala ko angahala ka tau mao ni tau tolu i he Otua ia te ia pe ko tau mao ni ko tau tolu i he Otua ia e foi whailau ko ne sisu ne whahe kolosi ha sisu ia to o e tau angahala kai o mai ne mao ni ka tau tolu ko ia kuhinga kia paula ko ni talamai e paula heni na i kai e ngauhi ai Fono ia kia ke ma ni Fono ai a Moses se foi Fono fia ono ngeau tatolu kau ai Fekau Hongofulu kau ai Fekau Hongofulu pe ko tano ko ni he ko tano e fofola ko ga tano a ko Fono ko tano ko ga tano o behemo pe pate toki kai ko tano be agwe me fofola ko me be go iloya i fofola ko me go fare ai ko ke ga to lai ko o na tala ko ni te politiki o kai ke wilo ko ha politiki he ko ga tangata politiki au ko hao ta no he fofola e Otua pe ko fa malohi e fiaf ko ni ko ha tala noa i fakakau ko ni ko ui he ko flahe longo a malohi no tu ko te fano atu tala mai ikai ko lao ya ko ni ko ka Fekau Hongofulu ya o ka hanga paula faka o hanga paula ia fakahalake va he Fekau Hongofulu ko hala o fofola kala fofola ko te tau tanoa he kai ko tanoa ta ha me ko fa ko tanoa ko ni me fofola tala mai paula na ikai ke ngaahi ha na kai ke ngaahi lao ia a foi lafia o no ngau ta tolu ko tala noa ia he o no ngau ta tolu ko ke tanoa ia he Fekau Hongofulu pe o ko tanoa sai ko lao na karetia va tolu ve sono wa fa ko e fatongia o e Fono pe ko lao ke ha tataki tau toka Kalaisi ko fatongia ia Fono ko fatongia lao ke tataki tau toka Kalaisi so mena tanga ko Paulo ko ne vesvalu ko rak Timote rak Timote va luaki vesvalu ko lao ko ha
Lelei peia. O ka pau ya te ke ngau to tonu aki. Ko Ngaue ko o lao, ko ho Ngaue ki ko lao, ko ho Ngaue ke tatake Kakai uha. Ko tatake Kakai maoni, ka ko tatake Kakai ha tai tui. Ko fokama mo tua, ko lao ya ke Kakai siu. Ko fokama mo tua ya. Foka fo o ya lahi entano ana ke lao ke Kakai tai tui. Ai ko ia pe tai tui, he ko Kakai ko ni na tai tui ko Kakai siu. Mana tui ko Kakai be ua na tala no ke fofora. Kakai siu me Kakai sentai de. Ko Kakai sentai de, ko Kakai ia na na ha pena tolu ya. Ia, aku la ko ne ko efeso ba no uave so no ta tolu. Ko tau tolu ko na mama ona, na to ki faka ofi tau tolu bena o mai tau tolu ki ta o sisu Kalaisi. Ai ko tau ofi tau tolu sentai de, ko tau ofi ko hi ko ta sisu. Ka ko tau tolu na tau mama tau tolu be to. Na ki tau kau tau tolu helao. Na ki tau kau tau tolu ya. I me ko ni na tala no ko e foka motua. Hala ki tau kau tau tolu ya. Ka ko tano ko ni ke faka ma bopo mai ke tau ke uhinga ka tau tolu tala no ai apostolo ko ni. Mo me ko ni ko uhinga ki ai a ko ni. Ko e fatongia lao ko ha. Tataki ki tau tolu. Ko tataki tau tolu ki hai. Kia Kalaisi. Pea talamai newa folofola. Ko tau wā koe ka Kalaisi, talamai folofola o koe ki tau toi ha. We're no longer observe. O koe ki tau toi maula loa. Ki ha, taki aki i o e Fono. Ko lau e folofola. Ai ko tau hau beko i lo i a Kalaisi. O ku keke ha. Koe ki tau toi maula loa. Ke taki aki e Fono. Ai moni lewa lau koa paula. Moni lewa lau koa na paula. I he lomba vai hono fitu ve sono fa. Tau mate tau tolu ke Fono. I he sino o Kalaisi. Ko hui ke ha. Ke tau mari ba mo toko tahana e toi tuupe me he pekia. Ko hui ke tau mau e fua rei. Kainga. Ko e ahone ko faam ke utala noa ke akimoutolu kau Kristiane. Ka pau tau pehe ko tonga ko Fono Kristiane. To tolu ke tau iloi. Ko tau tolu o koe ke tau mau la loa i he Fono. Ko e uhinga ia o ku kei hoha ai o tau Fonua, ko hui ko tau fakakau tau Kristiane. O te kai kia ako naki ai folofola. Te kai kia ako naki i tau tolu e he ngahi, e he whakau fo'ou, ke tau taria sisu pe tau toi foki ki he lao. Te kai kia vesi me toi tapu ke tau taria sisu pe tau ofi ki. O koe foke Kakai niu nau fighti mai e he whakau ko ni, i e sone mai ta whawe sono tani ma, ka pau mo ofa ke te au whau ngai Fekau. Pea talamai e sisu. Ka pau mo ofa tau whau ngai Fekau. O kui kai ko uhinga sisu ia ko ia ki e Fekau e Hongofulu. Ko uhinga sisu ia ko i he ne lako ana ne talange ko whaarea ba foki. Whaarea ba be foki. I he toko ne sone wahan tato luwe sone tolu wha. Ko e la fo owe ne tangi sisu. This is my new commandment. Ko e ni ai gulao fo owe. Ko ne rea ka hai ka Kristiane. Ko ne rea ana ki fe isileri. He ko isileri ka e tui. Ko Kakai ko ni na e rea ka sisu ko Kakai na e tui. Pe ko rea ni a sisu ke Kakai ko na e tui ko kiai. Ko glao en. Ko glao en na aku. Afe, ofa ke Otua. Ke mofi ofa ke Otua akai. Ko lao ko ni ofa ke Otua aki ho lo toko toa, aki ho iwi ko toa, aki ho lau mare ko toa. Ko lao ia, i he lao a Mosese. He ko lao ko ne to ko sisu ne to sisu ne tari ko ia. To ia me te talo no me vai ono no. Vese ono tolu mo e wha o asiai. Ofa ke Otua aki hola malohi ko toa, aki hoi wiki to mo lau mare ko toa. Ko foi to o mai si suia, ai foi tari ko ia o ange ke kau fehui ko nai fehui ke tei. He ko fehui ki he lau mo se pananga pe si su, e ne tari ki he lau mo se. Ko lau a si suia, i sone mata whawe e tani ma, ko uhinga a si su, ko ne huinga ke Fekau e Hongofulu. Ko uhinga si su ko ia, ke mo fe ofa aki, o hange ko ofa akimoutolu, mo fe ofa aki. Ko uhinga ya sisu. He ko Fekau a sisu a se euraksione, vai no ni mave sono tolu, ko Fekau ko ia fakamamafa, o ko ia fakamamahi. O ke ilo Fekau ke ilo a Fekau o ko ia lava taia tau i Fekau Hongofulu. O Kakai. Pe agua foi lao ko ne o no ngau ta tolu ko na Mosese. De ka ia lava ha siuia o tau i foi lao o no ngau ta tolu ko ni o ka. O Kakai. Ano voki mage. Ai ku mahi no maga di tau tolu. Ko tala no na Paula ko ni he ua Kolinito vai tolu. O ko ne tala no ana ia ki he civil roa. O ko ne tala no ia ana ko ni ki molo ke a sacrificial roa. Ko tala no ko na Paula ko ni, ko ne tala no ki Fekau e Hongofulu. He ko Fekau pe Hongofulu na tohi maka, pe ko ta mai Paula, o ku he apostolo ko Ngaue mate, ngai Fkmalaia. Tala mai e folofola ke tau tolu. Ko la ko ni tohi maka. O ka matea. Ta leta ke
Ta leta kiu, but the spirit give life. Ko te whare taha, o ta mate, ai Fekau, ai ko Fekau Hongofulu, ta mate ia. Ka koe, Laumalie, Fkmalaia koe keresi. Na oi foi Malanga tana o tangi whakawhako ta mai ki monga Sainai. Ko Sainai, taim kona ha, introduce mai ai Fekau Hongofulu, ai gui koe apostolo ngai mate. Taim kona introduce ai Fekau Hongofulu, mate toko fia. Na mate toko fia ai, mate ai toko tolu afi. So ko taim kona introduce ai Fekau Hongofulu i Sainai, mate ai toko tolu afi. Tala mai folofola, ka ko Laumalie o ha Fkmalaia. Ka pau e ama whakau ke aho ne toa Laumalie se usarema. I aho pentekosi. Aho ne toa Laumalie, tala mai folofola nai moi tau fia. Nai moi tau ni ma, moi tau tau luaf. Se o tau siore mai, ta leta kiu, ko Fekau Hongofulu ia. Ko ne whatongia ko ha, ta mate. But the spirit give life ko ha ia, keres. The grace always supply life to you. Ko keres iu ne atma pe mo uiga koe. Wino ta no ko sone Hongofulu me sone Hongofulu ko ha ta ko ha e ka ha asi ta matei faaua ka ko ha wa ke ha fuaka de mo ui ke ta lo fua. Grace always give you life and life more abundantly. Ko keresia. Ko Ngaue ko no fatongia pena. Ako now la ko ni he karetia ba no tani ba be ni ma no. Karetia wa hanta ni mabeson Kolinito wa hanta ni mabeson ni mano mo beson ni mafitu ko huhu o mate ko angahala pe ko pe malohi o angahala ai Fono ko malohi o angahala ai Fono ko lau ia folofola besi ni mafitu pe kai fakafetai ki Otua aia o kune foaki ke tau malohi i ho tau eki ko sisu Kalaisi so vesi ni mau no ia tala mai ko huhu o mate ko angahala pe ko malohi o angahala ai Fono tala mai vesi kai pe apostolo kai fakafeta me ia tau fakafeta ia a ko ni kai ngaka e kai ngatonga tau fakafeta i tau tolu ki he Otua ai o kuneha foaki mai ka ti tau tolu ai malohi i ho tau eki ko sisu Kalaisi me ia tau fakafeta ia me ia tau ke pore ai kristiane a honi ka pau ke pore he lao ko talat ke ko kai kristiane ko ya because those they are proud of the Lord, they are not Christian. Because the people they are proud of the Lord, the people they are fight in the Lord, in the aho sisu, in the day of Jesus, aho sisu, ko Kakai na nauha, naki nau tu ke sisu. Ka mari he ahonia, ko Kakai ko na fa feki ki lao, ko Kakai na tu na to ka sisu. Ka ko Kakai ko na fa feki ko mo sisu ko i fa gospeli, ke Kakai na tano mo sisu, ko Kakai tau hilao ya. Ka ko whakalolo mai ahonia. Ko o mai e Kakai o tu ia sisu. Fuhu na tole mea koe. Na fuhu e matakari koe. Na fuhu e matakari koe. Ka ko utana koe ni. Koe ni utala mai he fofura. Ko pau ke tau pehe. O koe ke tala noa paula ia ke Fekau Hongofulu. Mea ko tanoa. Koe ke tanoa pea paula he ne Fekau Hongofulu. O tanoa paula ke lao whakalungufua. He koe lau kwa se misi mahano wawe se Hongofulu. Ka pau te ke tauhi ai lao. Ka ke whiala ke foi la ta ko ke mau ai ka pau te ke tau sapate ka ke ni va Hongofulu ga mau ko sapate he ko va Hongofulu ga me sapat me lao ka me mari fo ko fare at fu ke motor mana tu yo ko la mo se ko ha fare kai pahia yo ya honia ko ka lo tu mari ko sane fili mai pe me ko na usa ia fili mai pe me ko he lao na usa ia pa tu kwang ke to ngai who are you ko hai koi ke fili me ko ni ange Otua ka pau mong tui ka pau tau tui ko Fekau ko ni na mai he ko Fekau ko to pe na tohi mo se hono ni ma me ko to pe na tohi mo se hono ni ma me na ange Otua ne ka ke hike mo se me ta ange me Otua he ko me ko nu tau lau ko ni me ko to pe tau lau fo fula na ange Otua o ange ke ka tangata ke na tohi ka ko fa feta ye fiaf ko ni e ka nga fanong ko fa me ko fa mahino ke mo tole me ko lu tau o ko tu o tifeni ko me ia au ke fili ke muy ko fili pete ke kai ke muy ka ko tala ke ko Fekau Hongofulu ya ko a pe hota de sisu ko ke to maulalo ko ta ke ki o Fekau Hongofulu pe ko ke to maulalo ko ta ke ki foi la ko no ngautolu ko ha no uinga ko wi he ku ke maulalo ko ya sisu
Kare tia mani mawe son ta valuta mai. Ko ia o kutake ki pe kutake kina he Laumalie o Otua. Ko ngahi o ku ikai ke na malalo he ha. O kai ke na malolo he lao. Ko me ngo whaare at ke akimoutolu. O ku ikai ke hang he Laumalie o take ki hakakai o fuhu he lao. Kakai fuhu tau tala mai tola. Ikai fuhu na tola. Tala no e folofola e kai ngai siane. Tala no e folofola ia ke te tau tolo e ako ni. Ko kina tolu ku take kina e he Laumalie. O kai kina malolo he fono. Ko tau tolu koni ko i kau kai siane. O tau malolo ta tolo he keresi mo e ofa e Otua. Na ko mo ui koni o guia tau tolu. Ko mo ui au tafia me Otua. Ko me o ko pore mo fklotolahi e Kakai tonga ke na utua ke aho koni o exercise I'm tapuaki pa mo famonu ia na palomesa nge Otua ke e palahame. He ko palomes kon na palomes ka e palahame na ka ke palomesia ki Kakai isleri. Na palomesia ke tokota ko sisu. Pa ko tau tolu ko tau tui ko ka sisu. Ko tapuaki ko e palahame ai sa ke mo se kope. Ko tapuaki o ta no foi. Ko tapo ki o tatu ai. Tapo ki o ta pore ai. Te ko tapo ki na huinga ai. Ai hono o mai ai ko he Otua ko ai sleri ko ni me ispite. Na ka nga Otua mai ai sleri me ispite ha na Ngaue Lelei. Me ke Fekau ki ai. Na ka nga Otua ia o mai ai Kakai sleri me ispite ha me na ufai. Na o mai e Otua ai Kakai sleri maka tuunga ia i ne palomes na fai ai. Kia e palahame he na tari e palahame palomes ko ni he tui. Ta koni hawa sisu ke whakafoki ki tau tolu ki he mea koni na hange Otua tāpaki a ka e palahame. He ko tāpako e palahame, tāpako oku, o ko tāpaki a oku. Ko tāpako e palahame, tāpaki a ou. Oku ha, oku ke tui ke sisu kais, ai mena ne whai he kolosi mau. Kio, tau Malanga i pe tau tolu, tau tui pe ka sisu. Tau tui pe ka sisu, ka toton pe ke tau foki pe tau tolu o tau he lao. Ko e tau tui pe ke sisu, ka totonu pe ke tau opi o tau hi e sapate. Ko ki fklotolahi atu e moutolu. Ki tau tongo lau Lelei to he pelu vai wha. Pe ko ha ene uhinga ke te koi. Ko ha mea lea Laumalie ke te koi. Ko ha e whakamama e atu he folofola koi. Ke lawa nge pe ko uhinga a he pelu vai wha koni ki hai. Uhinga ki he aho, pe ko ne uhinga ki he mo ui. Ko mea ko whaare ai ko i Kakai ko o nau fuhu ko sapate. Ko ai hala aha o nau tau ai. Ai hala aha o nau fuhu ai. Pea mo nau toi fuhu mai o kai ke nau lava tau hi sapate. Ko mea ko tano ki, ko haina nenga whakawai vai i e lao. Ke tau tono no pepea. Ke nengo pe tau tono no ka tau hi pe sapate. Ko tono no ko uri ia sapate. Ko uri ko sapate whakamotu au talamai folofola ko mate tamte ia. O wai ke ilo pe ko ha ui. Ka pauna ke mo ui he kuonga ko ya ko talat ka de ko he ka te ke te ha ko pe atu. Ika ko kito no pe. Ko kito no pe i sea. Kai ke lava tau Lelei e sapate. Ko ikai lava ko tau Lelei sapate he whakamotu. Ko talat ka de ko tau te ako mate. E ku kau e uri ia mo mau e sapate ko foi angahala ia o ku mamafa ia i he lao he whakamotu. Mo e Kakai ko na nai tono. Ko tano ko na Kakai ko nai tono. Wai Kakai nau mari mo Kakai nai tono i he fefine ai motu a koe pe mari mo. Kaya kapate ke mo ui, kapate tau alu ke tau la. Te kai ke au mai ko tano ka sisu o stamte i ko ia. Ko ui he na ke tono. Ko tono pe ko mate ia. Ko ui ngai o tau fe ma wai ko a sisu Kalaisi. Tala mai e folofola to na loma ba ni ma me sono valu. Fakaha i he Otua a ene ofa ka ni tau tolu. Lolo tonga e tau angahala. Nakai tala mai folofola, ro tonga ho Ngaue Lelei, ro tonga ho maoni, fakaha i he Otua ne ofa ka tau. No. Tala mai, ro tonga ho palaku, ro tonga ho vai, ro tonga ho fakaofa, ro tonga ho ke ia manak Lelei anga. Pekia Kalaisi, fai Otua ne ofa ka koe, Fekau mai Otua, ke ha pekia ma au. Ko tau monu ia anga ia o ki tau tolu koe ni o e fuakawa fōu. He ko mea fuko ko wharea e ke akimoutolu. Ko e fuakawa fōu ina ke kamata ia mātiu ma ake luke mosione. Na kai ke kamata, na toki kamata e fuakawa fōu ia i e pekia a sisu Kalaisi. Lau e folofola, toi kona he peluma hiwa ve son taho no, na e toki whakamoni mate a sisu ia pa toki ha. Toki whakamoni e fuakawai. Ko mari e foki e kai siane, e utanoa, he ko laua, lau koni ko a he peluma e fitu.
ne ka pau na lava he uraki Fekau o fai e fatongia he ke to o mai e Fekau no wa he ke to kumi ha potu e pa mo no wa ka pau na lava e uraki Fekau ka pau na lava he Fekau Hongofulu pe mo foi lao ko no ngautolu fai ho na fatongia ka tautolu he ke to ma Kalaisi ka ko winga no ma Kalaisi ku sio mai e Otua sio mai Otua he ke tau lava o winga na Fekau ma Kalaisi ke ha pe ki ha ko si ke tau lava o ki kai ko lava ko ko Ngaue na ke fai he ka pau ke lava ko Ngaue fai o ki kai ke aunga pe ki a Kalaisi ka pau na ke lava ko Ngaue na ke fai ko uhinga o lava ko Ngaue na fai Kalaisi ko Ngaue a au he ka pau te ke Ngaue ka pau te ke laue a loma tataha veso no te ke lau ka pau leva ko Ngaue ke to keresia ka pau tau pore he tau Ngaue ka pau te tau pore he tau lao ta o ki kai ke to keresi ai keresi he ko keresi ko o fatu ngaahi ko unmerited ko unearned ko undeserved favor of God dia ku fa mo e vev ko ni ke tau loto o fakaha e kai ngato tau fakaha ke lau e folofola he kai ke wa ma ki me na ku tupo ke moya me ko no ko ta no ko ya mo ko ya ni na ke tupo moya ko me ko na tupo moya ko me ya go ha ka kai ko ni ure mai me go ha ai kluputu lo nga mai ka tiao ko ya ni ko fa no ki lahi e Polokalama ka tu e ka flan lai ni pe mo na utaki ko hi pe ya paula na o stala ke na to o mai o le mai ka tiao na le na utaki ko le fa si pe ne ka to le ka paula ko me ko ka ni ko ku kohi ai motua ko ni ka tiao o ku kohi pe kwa ngolo eta he ku ilo kwa ngolo ka pau e fakalongolongo te urea pe e mama Kakai pe ko mama Kakai tonga ha hon ko mama Kakai tonga ha hon ko hui ko foi le na e fai e taki ko ni ko afa ke foi me ko ni ko mantu na le ko ta ko ni pe ko kau pe ke tu ko kau ye ke Otua pa ko se hui ko pe fe Fkau e fula wa fe Kakai ko ni na kau ke tu ai na ko sias ko na kau ai na ka ke na kau na to ke Otua na ka ke na ma na to Otua ka ko sio ko ni ko ke grupo ko ni o mari e ko na tolu o mari e grupo ni ko hui ko peseti tau bebe ko pesete i veiva ka front line ko tu na tama na tolu ya na ka ke na ha na tolu ke tu ko lotu na ho pre to ke tu ko na ho ko politiki ko tala no ko ni ko winga guya ha to ke Fkmalaia pe ko wo fa ko winga guya ko ni ko frana ni ko tu ka ko wi tala mai tapu ya na ka ke ha uya ke tala mai e hai ko ni ke no tapu ya na ka ha uya ke tu ko ne ha lotu na ha uya ko ne ha tifene me ko ni ko lai ta ko ta no ko ni ko lai ta ka kai ko ni na ha ke tu ko na ha ko ko ne teke ko e fai Fekau pita ko ni a tu fonua ko teke ko tu Fono ko ta ke de ko ko me na gulea ko ki mua ko le ni le fai sisu tu me ko kao ko le sisu ke fini sa meria tu me ko kao e agua ku nga ia ke to fai lo tu ia i heni mo nga ko ni pe ke to fai se salem e fai lo tu ia Laumalie mo mon pero va me fiaf ko ni e kai nga fanongo ke fanongo mai pa pau ke kau he tu fanongo mai ke tiao ai na ke to kau pe tu pe ke to ki ba we Otua ka fefe sias na ke tu he ko wilo gwa Kakai he o gwa ko Fekau pentecost o na kau he tu pe ka pau ko le ani Fekau pe mai Fekau ko kau pe ke tu ko ma uya Otua pe ko kau e family Otua kau te ka ya ves folofola ia he folofola tala mai te ke kau ya sias pe te ke kau ke family Otua pe te ke kau ka grupo te ke fa fetai pe ko grupo fa fetai pe ko siasi ka ko mo ui occupation ya sisu he ko sisu ko ya hala sisu ko ya moni ko sisu ko ya moi o ko hala ni tu Hake mo Kakai o ko wa Malanga ya tu ai tu Hake mo Kakai ke kau ke tu Hake mo Kakai ta te ke ma ikai ka ba ko cristiane ko talat ke ke sima mo ui bana ke tare sisu he sia se ku ke iai pena ke tare sisu ha fano ngata o ne Malanga ko ke o sikau ko family lahi o Otua o ki kai ke ai ke toki kau ke sia ko pa ke toki kau e family Otua o ki kai ke ai ke kau ka denomination mana tu ma pe church is not a denomination ko sia si ko ka Fkau taha ko sia si o ke sia is occasion ko sia si o mo ui ko sia ko mo ui o kwa fa ya si su Kalaisi na mo ko sia si pero uda no ya ko ni ko fklotolahi at ke ni botol fie ma o pide ke tau sivi ai ga me tau fano pa tau muy ki ai o e muy no ia ko me ko tala o te ke muy no ia me ko he Polokalama
Tala mai he toko taha ke te au. Tohi mai toko taha ke te au. Paula, au ku pesete hiva valu kua, o kau patoa, o kuna mui he Polokalama. Pea kau tarina whai ke toko taha koni. Whakawhetai ke eiki. He ku whai te riha, ai tangata ko toa pehe whiri. O ku taua taina, ai taha ko toa pehe whiri. Ke mui, iha mea o ku tui ai. Pea ku ha ako ni koni, ke uha o talanoa, ke akimoutolu, ke whakawau, ke ha mui. Ko uha o talanoa, i he kosperi ke resi, he koe kosperi, koe whakamouia. Pea koe whakamoui, ko Kalaisi. O koe taha whakamoui. Uinga ne pole a Paula. Nene Kakai laia a Paula he loma vahe lua kiwe son tano. I am not ashamed of the gospel. Because the gospel is the power of God. Koe gospel koe malohi o Otua. What? Ke whakamoui. Koe whakamoui o matunga ia sisu. Koe ke makatuunga ia tu hake mo Kakai. O koe ke makatuunga ia he siasi pentekosi. Peko siasi kou ke kau ke ikai. Makatuunga mo ui ia. Yes, isu Kalaisi. Pero gua tala no ko ni ke solova pe ta tala de Fekau Kakai ni na mui Fekau ko oi ka ta na pala ko ni ke ceremonial roa ko ta na pala ko ni pe ko ngai ceremonial roa ko ngai la ko na stutuki ko to e Kalaisi ko si ile foi la o no ngau ta tolu na ta pelu ko to e o tua foi la ko ya tutu ko to ke ko si foi Malaia mo foi malohi ko tutu ko to ke ko si kale mar tau tolu ko ka Kalaisiane ka kato ye tautu. Ko tau hako tui ka sisu. Talamai he folofola. When you ospeho tari a sisu Kalaisi iloto. Ke o moui. Kolose vahe ua visio no onoi. Walk with him. Eva muia. That's what I'm doing every day. I walk with him. I work with him. I sleep with him. Me ia totonu ke tau iloi. Ke ilo ka pahe ke iloi ko tare sisu pa ke Eva mo sisu pa ke Haka ya sisu. Ko me beu faite ke toke habo sisu he asapate. Pea fklotolahi e Kakai tonga na tok sisu pe sapate. Jesus. Sunday. How about Monday? Titet. Ko tau fonua upe. Toko lahi o tau fonua i tonga koe mo uia. Sapate, wow. Look like an angel. Pefemo ni teia. Ma sei. Mone lau gue ki foi faiva, nai ki foi faiva nai hulu tai koi loni, ne? Koi angelo he aho, kai te volo he pouri. Pehe kau tonga toko lahi, kwa kuta no tonga ko toa. O toko lahi Kakai una ulotu, I mean ko Kakai una ulotu. Koi sapate, man, look like angel, man. But Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, wow. Koi mo uia. Mone lau masi ko fakaha fatu. Fakaha fatu e mo uia. Sapate pe toki forere atu. Ta o tu patu masi. Lotu e gige hao e give agora masi ki si alo Kakai ko ya. He ka pau e hao monite. Oh my gosh. Ko tuku tau feturi e ko tuku tau feturi e Kakai ko ni mo no. Whametai ke Otua e. Ko kua no ko ni ko nta no apostolo. Pe ku i apostolo ka pate tau algo ni ke vesiva. Ke suga ko verso no fituia. O ta no e vesfituia ko Fekau ko ne tohi ko la maka ko Ngaue o mate. Ai ui Paula Ngaue ai ko foi ko Ngaue mate pe ko Ngaue no wa ko Ngaue Fkmalaia. Ka ke ilo ko tau tolu ka Kalaisiane. Ko tau tari pe sisu Kalaisi, tala mai e folofola ka tau tolu. Loma vahe ulu aki vesion walu, oku ikai keha, ke iai habo moi Fkmalaia e taha, ia teki nau tolu oku ia Kalaisi su. Nā toko tāna ne tohi mai ka re tia vahe ua vesion hi wakoni na wanga hiki iwo he ku teu Malanga ne nai. Ko lau ni koe vestahi wa, he koe mea i he fono, kua mate ai au ki he fono, koe ui keha, ke mo ika Kalaisi. Ko hai uku mate. O koe koe fono uku mate, ko au uku mate. Uinga nei lawa ko palo, te lawa nge loma vahe fitu. Loma vahe fitu ve sono wha. O tau mate ki he fono, i he sino Kalaisi. Ko hai uku mate, ko koe. Koe ko, wow, o koe koe fono uku mate, ko koe uku mate. Tala mai e Paula heni, he koe mea i he fono, ko mate ai, au, ki he fono. Sio, mate a Paula ki he fono, koe ui ke ha, ke mo ui ke Otua. He ka Paula he kai tau mate tau tolu ke fono, he kai tau mo ui tau tolu ke Otua. Sio ke lau kona,
Sio ke lau koni ko a loma vai hono. Loma vai hono no veso no tafa. Tala mai fofula. He koe uhi e ikai pure i akimoutolu eha. E angahala he oku ikai te mo maula loa he fono. Sio? Tano kone para sio tano ka veso no wa he koe mea i he fono tau mate ai o ko mate au ke fono he koe mea i he fono ko mate ai au ke fono koe uiga ke mo ui ke Otua. Lea paula ke lomba vai hono fitu veso no fa o ko mate ki he fono i he sino Kalaisi koe ui ke ha ke umari pa mo to tana to tu pe me pekia. Ko ui ke ha ke mau ai fua Lelei. Ke lo ta mari ko mo to ta to nu ai fua Lelei. Ke lo ta mari ko mo fono. Asia vesnima. Kapate ke la vesnima te ke hanga fa to ga vesnima. Vesnima. Ko fua kovia. Ai ko tama ko ha no fo pipiki he lao fua kovia. Pe ko huinga fua kovia e mo ui a Kakai to la helo tu e hon. Ko huinga wo e po lotu ka ke fua kovia pe mo ui ko ha ko ke pipiki he lao. Kai osen ko ya ko tu ke sisu guys. Ko pal pare ma ko kai ke a ko ki na tolu ke na ilo ho na identity ya Kalaisi. Ke na ilo ho na tuunga ya Kalaisi. Ko pal pare mai o e lotu e ano tau fonua. Ko tau tu po ke pe na tau tu po pe ko ta fa fe hui fo ken. Ko fa tala no ba Kakai. Ko fa tala mai. Ko tau ko sapate. Kau e ki foi monu fa rea ma ke motu ko ni ka te. Kau ki foi monu ne hanga tekia. He ko wilo wa to lahi na he Polokalama na pull out me te ko sapate. Fano mai ka ta no. Never can get changed the way I believe the Bible. Ta mai ko ta ka te ko tu yau ke motu Pentecosko Malanga ko tu yau ke bitapua ka ko ke tu ya ta ka te ko masi ba pe ke to ta o fatto. Ke ku ta to ta ko ya. Ko ta ri pene fa ke to ta o fatto. Ko dano ko ni ko ku ha ko Malanga ni ke fie mari ko ku ha o Malanga ni ke ho ha holoto ke ha pe ko me ko ni ko atu me folofola ya o ko ke wata ha me ha to himi pe hange ko lawa himi tata fa ko fa au ko ke lawa himi a Pentecosi pe te uhola nai ka ko dano ko ni au me folofola. Pe ko Fkmalaia ko ni ke akimoutolu Kakai to. Pe ko Fkmalaia ke Kakai tu. Ko sapate ta vanga e sapate. Ta foka nge ke sapate. Ta foka nge ke sapate. Ko wi ko ngaahi. Fakafe kiki ko ni uta mai. Toton ko sapate ko ni uta longo ai. O te ka ya havesi ha to tapu. O kune fakatapu e a sapate ko ya ko atapu. Ai aho luaki ko tanon ya aho luaki. Ko aho pe ko tala mai ko he fofura na fakatapu e Otua ko aho no fitu ko aho ya ko ni na talango ke kai sleri ke na tau. Ko aho luaki ko fu aho ya o alwai apita se mismo sione ya na no tolu ya kiuta na no tolo tautai na no to fa na Ngaue ko aho ni ko tau lili e tau tolu ya tau lili e tau tolu pe no fo pe ka tau lao ai no fo pe Kakai e sapate ko ni ko a no fitu no fa a fitu ia au da pe tolu ko a fitu pe ta ko ke Malaia he ko na tolu pe ta wa o na tau he sapate tonu he Kakai tonga mi se Kakai tonga tau tolu ko ni ko tau loto ko he aho apong aho Sunday tau Malaia ko to ka no hinga he tau mau e sapate ko sapate ko na tamai ko ke tauhi tau hanga ta tolo fie poto. Ko fie poto au ni patau mui ta tolo ya. So, ko hinga ko tala no ai. Ko sapate ko mo ui. Uhinga na ha Kalaisi. Ke tau tui ki ai. Pe ko tau tui pe ko ki ai patau maloi ya sisu. Ko sapate ko sisu. Ko tau o ko ki hewan ko tau o malolo. Ko ki tau teo tau sapate hewan yang ko ngai whakamatala ngai konteks ko ta mai toi isai toi whakaha toi ki hewan ko malolo ko ne tala no pe ta ke malolo ko rest ko malolo ya ko sisu ya. Ko ta no pe ke he malolo you talk about Jesus because ko malolo ko rest is Jesus. Ka ngatonga ko ha pe au ke ta no ka puto. Ko winga ko to tifene ai tau taina si Kalaisi. O winga na tanga Paulo ko ni ke Kakai ka re tiava. Kakai ka mutu ma e tau taina ko ya. Ko winga le Paulo he ku hanga he fu Kakai tau la ko ni o to fenga e ki kau siu ba ki kau sentai ko ni ke nau
kamu pe moe. Kaya honi. Aku mari elo tuitong. O sia ki wasi asia. Tano oni we se pendekos. Tano na go se pendekos. Ala tango matua ke lotu. Ke yo tano tu e tano ba si lo mama mai pendekos ga sai ben go se pendekos. Pe ko ka se asia o pendekos ya ko se asia o tu. Hua tango matua ke lotu ke ga tu pen sorry. Ke ga ta wala ya ho matua. Ko mena talangi ai go ki yang gaporen. Ko mena hoko. Talangi he asa. Mo ki apio tui maha mo. Soko fe mena talangi ho matua. Mo ko tui maha mo tawala pa mo to ki o mai ke lotu. Ko ka mata lotu. Ai ko na algo mai ko tawala pa ko na foku pepe na ko ya. Ko se lotu ya. Ko ha no anga na to o mai ke lotu. Masi. Pa na ka ho matua. Ko tano ka pa na ka ho matua ko hu mai pe ko alo ku mesias. O tari ai. De hua tu pa tari fefia. Uinga ya ko fklotolahi au kai ngalotu. Tari e to tako to ape. I tu nga na hawa. O te ke tari ka kai e tu nga. O tu perwa hago himua. Hago tam uta se mutu. To au tam ko mui. Hanga ka me ko no ba. Tau hanga ta tolo o mai fakakano ho tau ata mai. Ko ta ata mo tolo. Ke lai ai Otua, na ya aho, na tai me na Otua ta. Ke la ko na tau tare sisu. We become a child of God. Yang hoko Otua ko tau tamai. We call him Daddy. O taui ko tau tamai. O ke la tau tamai. O ko no fo fakakau ngai famatala. O to tono ke te unga lelei ko ha ko patoki o mai ha. O ku ke he tuia. O ai mama ni pe mo tau tamai ko tau tolu. Ko fe ui ko no ko me abi. Go no ko abi o ke tu ha ta bala ke no fo mo tamai api. Ke hanga respect o tamai api. Ko lao ia ko me uhinga ko paula. Ko me uhinga ko paula. Ka ku ke ai ko kam ko ia ka siu tau tolu ia tu ben mo ta bala mo te unga. Kakai ke te ngale ke lotu. Ai ka pau ke pe ko lao ia. To tonu ke foko tau mingi lao ko tope. Ko fklotolahi at ke dik mutole ako. Koe valaia ke Otua ko tau tetia. That's our daddy. Ko me ko kutan ke ko I change the way I pray to God. He is my daddy. When I call him daddy, I is o ko wongo ya grossness. O ko wongo I Otua ya te au ene ofa ya te au. E tai mo ko uyai. That's how I call him. I call him my daddy. Every time I pray, I always use daddy. I thank you for loving me. I thank you for taking care of me. I thank you for protecting me. I thank you for always with me. That's how I pray to God. He's my daddy. Fakapapau ku pe te ha ko lotu o to ton ke te alo suti mai pe te ha lotu o to ke ha lotu ke Otua. Tu o pito yo ke pe Otua ya ku tau kai. He is a loving God. O te ke ha ko mo foi ata mai fakakakano mo ta o to ton ke tau te nga lelei he ku tau nga lelei ke pati mea. Me a ke moni. Me a ke moni ko Fkmalaia pe mo tau Fkmalaia Otua o tau kai. O te ke whainga ke hanga tāna ki ngai mea ke whakakau ko te unga pe moeha tene o whei mai loto Otua. I loe o whei loto Otua ke te koe. Ko tui ko ka sisu Kalaisi. Ko kui ka sisu koe mena e rea ko ka pita se mismo se ne. Here's my ko eni hoku alo whaanga eni ai ko Fkmalaia kai mou whanong kiai. Talang e sisu koe mea Fkmalaia sisu ai Otua ha ho mou whanong ke sisu. Kai Fkmalaia mai Otua hoki te unga o ke tui mai ke lotu. Ako ko tu po ke lotu suti ke lotu. Ke suti ke lotu ke whakakau hoi fua mai Otua ka de koe. Ko talat ka de koe. Koe me ai o gui koe kau tau hilao ia. Te kapahe ki ke te suti atu ki tamai koe. Sat kono ki te unga. Saki ta koe ne hao te unga pehe mai ke Otua he ku whesi atu. Masi. O ikai ke sio mai Otua ia ko tau te unga. Koe kakai tau hilao. Koe kakai ko bipik he lao. Koe kakai meu sio. Satu kono ki te unga. Satu ku mini mai ke lotu. Satu ko ono fo whakasio mini a kakai mo ke whan nofo o whakasio te unga kakai. Pakai ke nofo whakakau ke Otua. Pea kai mea rea mai Otua ke rea ke siasi. Kai ngatonga. Ko o whaat ka ring mutu. Ke elo Fekau kono utuko he Otua kuloto. Ho haa kakai tolahi e Fono. And I don't care. Tau mai to tonu ke respect ngai toka te line.
God show no respect. Kia toka te rine maman. Ko re auti pe toka te rine me folofola, there's God no respect. Ka ha respect ke Otua ia, ha ki toka te rine hasias. Ha ke mau siasi ka pau outside ai toka te rine apende ko me tu ia apende ko si, pe me folofola, pe ma Otua ko apende ko si. Ko Otua ne ha. Fie mari ko alo fa nga ena, ko ia ko fie mari ki ai, mo fa no ki ai. Ta ko talmai ko puri ko reo, osko re mai pe puri ko nga au pe puri ai, puri a Mosese. Puri mo lai sia pe hana toi be si isu me toi ko ka tau tole honi ka korisiane ko hau toi a koe ka pau ke toi ha me ya ka pau ke toi ha me Mosese ya koe ka pau ke toi ha me profita a honi tala ke re koe uinga ia ko revelation ko puri a lai sia mo puri a Mosese ke fa mo na loma va tolu o ku fa mo oni a mo alao pe mo ka profita o ku ikai fratonu hia ia ta ia Otua ia Ngaue Fono Fakamoone hai, alao ko Mosese ia, famoni ke ai profita ko hai, ko hai. Ilaisia ia. Na fakamoni mai io, moni ko ke apart from the law, ma vai ko melao, ko ke fatonu ia ta ia Otua. Ko ma vai ko si, tu mo ke fklotolahi atu ka koe. Ia a ko ni. Fekau Hongofulu en tala mai. Kai ngata pe tala mai ko Ngaue mate ka ko nga Fkmalaia. Ko ahoni ko tau me pe fai ngona Fkmalaia. Pa ko hinga Malaia tonga. Tamai tala ka ni mo nu ia tonga. Ko tala ke ko Malaia tonga. Ko ka pau te tau alu ke lao. Ko ha no inga he ku tau e tonga ai fo ia hala. O hanga e tonga o tohi ai fo ia ulu aki ko ka aho tapu ia ko Hongofulu ia. Aho ia na o ai ka Israelia Ngaue. Ko a tapu be a fitu ko pau be e fo ke tonga tau se ma me monu ia. Ka ko ta ke akimoutolu. Tau tolu ko ni tau ha. Tau tolu ko tau ia Kalaisi. Ko ki tau ma lalo to ki ha. He na ka ki ngau he lao ki ha. Ke tau tolu. O ko ma oni ni na ngau he lao ki ha. Ke kau ta mate. Na ngai ai lao ke kau ha. Ke kau tono. Na ngai ai lao ke kau fea waki. Ko da no ke de ko akimoutolu o afio Otua fa feta ki Otua kai ki pe ko lau ka pa kai ki pe ko ha ai ni kai nga kai ki pe ko ha ka ko me pe ta o ko lava ko ha ka kapa ke fakalo me ko to pe ki mui ka kapa ke malunga Otua me ka fai ka kapa ke me ui Otua ko ki ai fai me ui ko Otua ki ai no fu i me ko hange Otua atu ke de ko a eva i Otua aka i Otua fie i Otua ofa i Otua me do to ke ta vai a honi le no time ke ta tala ke Kakai ikai ko ta fucking ke lao he ka pau te ke fie ta mate ko ke ta mate masi Palo ko mo ke wa fe ta mo ke ta ta hi vai fa au ke hon digi uta mate ata ka ko ki tau ia lao ka unga ko ki tau ia lao he ko oskakato ko fakakato tala mai to ko kolose ba no wa so no we are already complete in Christ ko tau kakato ia Kalaisi ka paure tau kakato ia Kalaisi o se ko tau ona ia lao tau kakato ia Kalaisi he ko lao ko na fatongia tataki mai ko Kalaisi ko ha pe ko fe lo aki pa mo Kalaisi ko reality au ta no kia karetia ba sorry a kolose ba ho ve son tan mo ta fitu ko lao ko ai me ko no ta no kia a Paula ko ni kolose ba ho ve son tan ko atapeia ai ko sa pa te ne tang mo toka na hanga ta fa tap tapu ho mo kai ho mo in ta mana fo o pe mo ha pe mo mga hika atonga o au ke tau sapate talanga re vai Paula he ko ata ko to ia ko reality ia ko Kalaisi sai ko fatongia ia o lao ke mai ta to ke reality pe ko tau iloi pe ko Kalaisi reality tala mai re vai e loma ta bere he apostolo he loma vai fitu vesono fa o ko mate au ke lao kau mari au pe mo to ta na to tu me pe kia ko hai ko Kalaisi wow that's the gospel ko gospelia Maria mo do tana to tu me pe kia ko Kalaisi ko hiki Hake mai fuare i ko a to ta to no go ke piki ai mo ke no foi o vai fuare re ho moi uinga ia ke fua Lelei ai hange ke ngari Lelei he pong i tala no fakalotu ia ko to atu tola apito ka Kalaisi pe tola apito ka kai wo lotu ma si ko fa matala folofola ko to atu fa matala folofola ta fa aki ta fa ofa pito ia ai ke ta tau eta mone lau ko e fe pare ai ke ta tau tu mo tau tu me ko tau tala ko ke Kakai ai ke ta tau me ko te fai ka te Malanga pong he pongpongi
Au ke fia politiki ke maa. Ka tu ke politiki ku fa ui ko ka politiki mo he uri ko po ha. Me ku fa lau mai ko he. Me kasi kada ki angolo fa le. Ka ko tala no ko ni. Ko ie ko tala ko Otua ke akilisi. Ko pe to tahania ko akilisi ko Otua. Pita pua. Ko ofatu masika ko. Ko Otua ta pe ko sisu. Pe ko ia ko Malanga ia ko ni. Ke to Malanga ia, ko ke ho Malanga ia ta akilisi ka ko. O ku more hu tai me ke ho Malanga ia ta politiki ka ko. Pe ko Malanga e politiki ka. Ko ha ko a ni ke expose ho fi halaki I he dili folofola. O inga na tua ga he ke tala fo te ke tale sisu ko men tato pe ko rea ke Kakai ko na fare ma ke te o ko fa Fekau ko ke ni o ka ke ni ko fratonu tonu ni he ko men fratonu tonu e paula ko pita fol e fofola ko compromise pe ko tui ko fatongia ke fratonu tonu ko ankolo ke fratonu tonu ke ha ke kosperi ke o ma ko tau tale sisu pa tawa e mo sisu ko tani a sisu ke to foka moses to foka moses Kona utamba Mosese, ko famoni atu, o famoni atu, pe vesco ya, loma vaitohi, ko toi tapu ko ha, ko toi tapu ki, favita ye giu, famoi mai me kempela ki toi tapu, favita ye gi to wa ko ni family ko ni me kempela. Na fila rau seni mai ki toi tapu e ua e ngo paki ko na malo o sina namo o ngake o sina namo paki ko ni ko tau Ngaue tau tonu paka moritoni fa feta ye ki fa malo ke a masicosione a mausambo ai offer pe mo fie foke o fai ke tapa ke ko Otua a ke to taulo fu e tapa ke Otua ke te ko veso to tolu ba tolu mano ga lawa ga lawa sai ko ni o tau ilo. Ko ia ko tope ku fakaha, ko ia ku fakaha I Fono, o fakaha ke ri ngau tolu na malaloa ki Fono. Ko ui ke mapuni ai ngutu ko tope, ka nofo a mamani ko tope ku na halaia I he a Otua. Sai. Whanau ke vesiono wanoa. Ko ia e ikai whakatonu hia, ha tokotaha I hono ao I Ngaue Fono. He oku mei he Fono ai ilo o angahala. Whanau. Vesua taha. Ka ko eni. Oku fakaha ai whakatonu hia e he Otua I he taekau ai Fono. Fakaha ai ha whakatonu hia I he taekau ai Fono. Pea oku whakamooni ia e he Fono pe koe lao pea moe kau palofita. Sio, whakamooni ai nau tolu koe lao, Mosese, pea moe ha, kau palofita, whafofonga ia ilaisia. Koe winga e naku, no foi ko lau ko ni koe, ai matiu ta vitu, ai foi revelation koe, koe puri piko ko ao, pea, puri a Mosese, puri a ilaisia palofita, toi toko taha pea hai, sisu. Koe kaukari siane, koe ke toi ha Mosese ai, o koe ke toi ha ilaisia ai, ko hau toi ai, sisu. Kai ke toi ahas, toi lao ai, sisu. Tala mai e folofola tau tolu. Ka ko eni, o fakaha, o fakatonu ia e Otua, ta e kau, ai ko whapalangita mai, apart from the law. Ko mawah, apart from the law, the righteousness of God is revealed. Ko mawah ko me lao, toki whakai a mai e maunini. So ko mawah ko me lao, pe toki whakai a maunini. Ko nofu ko ko nofu ko he lao, kai ke whakai a maunini e koe. Ko tamatau hi lao ke ha maunini ai. Ko tamatau hi lao ko ne mo ui pe, mo ui halaia. Ko uhinga ia koa, no noa ia e Kakai ko ni. Mea ia ko kore ai. Tamai ko Otua aki, a Kalaisi. Ko whakakau, wow. Wanga ko no foi beto ko ta ko ni ore ke motua ko ni. Ko foloa pe kia e tangata I ko ni. Foloa ne rest in peace. Ko ina ko ne anga tala mai e ia. Ko Paula o ne Otua ke a Kalaisi. He ko ne whakaukau ia ko gure anke ko defend a Kalaisi. Pita pua. Whakamore atu e ankolo. I'm not defending a Kalaisi. I'm defending the gospel of grace. That's my problem. Ko parapare mai oku.
I have no problem with agreement. My problem is the gospel of grace. Ko pala pare mai ko tua ko hinga ya ko fa ko wi ka tua ta ni mo ta tu ke. He talama ka o ta tu ko ta pe ka sisu io. Ta tu ko ta pe ka sisu ka kuha. Fang he foi fakau ko no o ai mai ke ta ua ta tui. Tu ya Kakai na tau tai na pena to sisu kai na tari na ha pe ko ka sisu ko ke na to maula lo ke lao. Tu ya Kakai ikai ko pau ke tu ko sisu kai ka ko pau ke ko ta Fono ke o na ke ha o na ke tono ke o na ke hui ke o te ke fie tono pe ko pa ke tono fie tamate pe ko ke tamate hanga me ko na ta no ko ki bua talu e kutare sisu me tau ta hiva fa neongo ngai me fa fie tu tau na fita tori mamani we are in the world. Lo sude apene fa sisu tau I mamani ka wiha oku ikai o mamani tau tolu. When we know we not belong to this world so tange sisu o ke mamani paula ka wiha yo mamani ko ia o tau I mamani ka ikai o mamani ki tau tolu. Neongo me tau sio hola ngai ako ni ka ikai mau tau mamani he ku fa fare Otua e tau tolu. Ko Otua I lote ta ko ia pure e tau tolu. Ko ia tau tuiki ai, ko ia tau aeva ai, ko ia tau nofo ai, ko ia tau mohe ai, tau mohe mo Otua. Neo ngai me fai fenga mai vile tau fakau man tui ko tau atamai. Ko battlefield. Ko battlefield pe ko mala tau ia te bolo. O ha mo pe te bolo, ilo tau loto, ko tari ko si su ko ta me ko loto kovi. O ko ta me ia ko loto uri. Ko tari ko si su ta pe to ko ta loto ia ko si su. Ko ta to ha to loto kovi a me ai ko ata mai o ne tala o ku ke loto kovi ko ne ala to pe foi lea ko loto kovi ko ata mai pe talangi I am not o ta pe to ta ho ku loto ko sisu pe ko to ta ko loto te o ku ne ha ga fraivia o ke ofa pe ko ne fraivia ko to ta ko loto re ko ke ofa ko ke lea ofa re ke Kakai so ko me gon nei na Fono ko no agisa ke to ta ko ni tal mai Oku hanghe ko nistuto ne atonga fangofua. Tawa tani yes, right. Mo nia. Tawa tani to ta ko to pe fkatao tani ko nistuto ne. Ka ko tau tolu ko Fekau. Tau tolu. Yes, Fekau. You have a right. Ke kelea. Ka ko pau ka ko ha misiona. What's our mission? Ko ha tau misiona ne talama e folofola tau tolu. Ko tau fatongia ke tau ha. Alu o mai he take Lelei pe mo Otua. Pa ka pau te kala to tala pe Kakai ko te volo mo ha. Mo tala na kono kona mo ya ka e anga fefe ke o mai Kakai ko ya me au tala mai sisu ke tawa Malanga e gospeli pe ko hinga ko urea a ko ni he ko rea ne fa paula ka to hawa ta ma to gospeli ke tu ke Malaia e to ta ko ya ko hinga ko Malanga ai gospeli fa no ko mai Kakai kape na Fono ko no Malanga o fa sisu o kuhange mandu ma ba mai folofola loma ba no wa so no found it almai the goodness of God bring people to repentance ko hanga lere o to ne o mai Kakai ke fato mala ka ko elo honi ta fenga to ai ta foi message ke mamafa ke ha wa Kakai ta ko mai Kakai ko ha ko na wilifia ai na mini ha Kakai ko malohi ka pau te ke e o condemnation e to ta ko pa o Kakai ke wa o loto te Malaia Fono mai ke diao kilo hanga lere ai Otua o ne o mai ko pe mo au ke fato mala nei lo ka pate tau Malanga ia ka Lelei a Otua ka pate tau Malanga e ofa Otua me ia na talate ko na tu wa Kakai to rio lere ki mua ke orita kono Malanga e ofa na kai ko ala tala e na kai ha mo na utila marijuana mo mea never ke wa lo talange Kai popular all I do in prisons me na Malanga e prison e o ofa masi su ke de ko o wa na ke Lelei ke de ko o wa palani a Otua ke de ko me ia ta mai fo flango alo ave I hope Ilo ha si su talamai fo kapala to hi so. Jesus come and bring peace or preach peace. Na Malanga ke si su e merino. Yai, na tol ko na mamao. Pa mo gina tol ko na ofi. Sis. Ko tau alu ko tau ha. Represent Jesus. Ko ikai be tau alu mo lao. Pe ko mea e kwa. Kapita aki ha Kakai tau tol. Pa tau tol no fo tau tol pore. Ko kape mai Kakai ke te au. Kape mai Kakai ko kape mai Kakai ka paula ko wi ko no fotala ko wi ho tamai ba mo faime ko winga kape mai Kakai ka tau pakapau ko Malanga ko speri pe kape mai Kakai ka tau I am so happy tal mai he folofola mati wa ni ma fia koe fia pa ke haleluya tau fia tau tolu kape mai Kakai ka tau tolu ha tau Malanga ko speri pe kapau kape tau tolu Kakai
ko ala ta ko tala ho ha mo pe to ki hanga ba Kakai go lau me ka o he ku ke sio ko me ale ba ko be ma Kakai ko ora ba ka mo ne ra ko sisu ko ni ke kau taki me ko na fini mo ko na tono taki me fini mo ta sisu ta ma la mo sese ko na ta la nge ta ma la mo sese ko ne ma o ta tono to lo ma ke mate ta ai begin na no ta na ba ki sisu sai ka ba wa ta ko hao ka ba ha ta ko to mo to lo ko fe ma ha me na ko ai la ko maka ka le ka lue ai mo tu ta ha ma ko ta o Hongofulu o au ke si ta ka u ka kai ko na o mai ko me fe fine na o aro pe ko me fa fe u ma ka kai pe ko re mai na ke palo pare ma mo so e lau ma ka kai ko o ku he ku ke aloa me na ha paula whakamatala me na hoko ne mo ka pate ka lau to Filipai te ke sio ha paula tala loto ke Kakai ko ni e me na fai Otua ngai me na fai paula ne whakau ne fai he lau wa mo se o ne whakahoi fo Otua na to whatonga e Otua ia to whakamasiva nge he ne mo to ki tala noa pe paula e sisu whawhetai ke Otua ko paula ia to tahana matohi mo to ko na mo fa lau ne post ya to tana mau tano alu tu pe ko to ta ko nu fa feki ki helao fai tu pe fa feki ki ko ne tala mai ya Fekau ko paula ko na ko ke i folofola na hange pe ko uri fala moe so ko me ai ku ko ta fa po uri pa te taurea no ia pa te taurea o ke tala yo tala yo tu unga tala ye tau maha Laumalie tala ye tau fakapapau Laumalie o ku ke ai poto ilea ia pe mo tunga o ku tala tau tunga Laumalie i ho tau ulunga ko tau tolu i he tau tala no ke Kakai i he tau fakafotunga ke Kakai me au tau fai tala ye tau mo mato Otua ai ka utama ko motu ape ko ke hange pa kau kiti ia hange pe kau kiti ia mo ui tala no ai kau kiti ko ofat akimoutolu ko ha pa ko tano ko tano ko na paula ko ke tano paula ke sacrificial rob ko civil law tano paula ke Fekau Hongofulu na tohi maka pe ko tano ke paula pe kui he apostolo pe kui he folofola ko Ngaue mate mga Fkmalaia ta ko ni haleluya ka ko ofat akimoutolu ko me go ha o re pa ofat ki Hoku angolo mo tuke ma se sotonga tuke ma o vat akimoutolu o vat ke kainga tu moutolu kona musi lea tu fo mai katia o vat akimoutolu moutolu kona si fa po uri ta mai te ha ta o vat akimoutolu masi o fa la ya ko Laumalie na hope ko fa malo pe ke Otua ko musi fa o mai te na ta uto Fono ita pe mo Fono pe he ko ilo ko speri ke sinen fa fitongi ko ko ofat ka dik moutolu ye ho ako ni fklotolahi ho mo ui falo dai mo ui ka ho misiona tala sisu ke Kakai falo mai ata ke fale rei mo to ko misiona ya ma o fa ngamare every opportunity you have bring someone to reconcile with God whakamatala alo tala e langa le rei to ka pana tana ke fi ai alo talang ja ke ofa ki ka bawa taha o ke pe ko ke te lava diri o tangjai ko amana kleri anga ko si supe tala mahe folofola ko Kalaisi i lote di tau tolu ko amana kleri anga ki hangaki tala jai ko Otua ko ne palani sere mai wai va visono tata ne tala mai wai palani ke ko palani ke leri ko palani ke kau leri ba amana kleri alo tala ke tama ko ke pe ko te amana ki tala mai folofola wai palani Otua ke ko palani ke leri o kai ko kovi palani ke kau leri pe mai amana ke lelei tu ko alu o tala ko ke Kakai ko tala tu ka ko to lere Kakai pe fanga ta so o se ne futa via e ta Malanga o sta fine ke ka pe Kakai ta pe ke tala ko ka pe we need to change the message change and preach the gospel Malanga o fa si su ko hinga na si su tala mai folofola lolo tong ai ta fa angahala fa yo do ane o fita tolu Fekau maka Kalaisi ki ha pe ki cross na gai git matunga no Fekau mai Otua Kalaisi ha tau me fai le reta uinga no Fekau mai ko sio mai ko tau fa mo tau vai pe go
faloolahi ai akimoutolu ako ni. Abiago, ato wai peta na Paula. Ita no na Paula. Kuyo tala no kapate ke lawe ubisere ko Paula. Masi fa feta i Otua i ka nga Kristiane. Me fa Otua ta mo ui. Pero fata lo toki ko spere keresi. Wai ko tu ya me go tu 100%. Ka ke to fa veua. Ilo sisu, o ke to tana ki ha me aki ai. Never ke to tana ki ha me Ngaue. O pe ko lo tu ko Ngaue. O kai ko au kai ko Ngaue. He ka pau ke Ngaue, tala mai lo ma van ta viso no, o kai ke toha, keresi ka bande ke Ngaue. Ko ne kerespe keresi ko ha, ko tau tu ke mena fa si suga tau tol, ko ne keresia. Ko tau ta foki pe o Ngaue, kai ke toi keresi, a keresia. Ki lau lelei lo ma van ta viso no. Ki lau lelei pa ke ki lau ke ki ma fa Wang apa te vese tako ni pakai algo lau ai konteks te ke siu ai me fa matala Paula. Ka o fklotolahi te ke akimoutolu. No fa mau heiki. A eva muia. Akai te ia. Change the way you pray. Ahon tang eki ko fkmalaia ke ko ho be fa he mohi. Eki ko fkmalaia ke ko tapaki ke famunia. Loi change the way you pray because what you confess that's what you get. The more you confess sin, that the more sin you have. Ko lahang ho mea ho vete, mea ko ke vete ke mea. Kapate ke vete puke, te ke puke pe. Sio? Ko ke tau vete puke da toka, o vete angahala da toka. Ki liri wanga o vete puke. Pongpongi pake, si ko puke. Ko tala do it for a week, or do it for a month, tala ke toka te ke puke. He ko mea ko ke vete, ko mea ko kate ko. What you confess, that's what you get. Mea ko talat akimoutolu. Ko ai pego mea hako ne le mai matanga hanga ko ita. I remind myself, you are the righteousness of God in Christ. More than the itai. Ko ne tio mea kau kita kau tamasi, kau tahi de wa mea. Ko ne kamata pego ala ko ke ita. Ko tang, you are the righteousness of God in Christ. That's all I remind myself. I have to remind myself who I am. That's my identity in Christ. Koku identity ko tu ngaahi ko hauia ko ya ko vete aho toa. Ko ai peke ita hamari tange remember you are the righteousness of God in Christ. Ko ai peke ita fanau ko mantu ko mau no ni ko Jesus Christ. Me mau ke vete. What you confess, that's what you get. There is power. O ko malohi ha me ku ke vete ak hongutu. He ko ha mate moya mo ui hongutu. Me ko sio ko ke fanau now, when tangata me whanau, me go tanga whanau, the best of you is yet to come. Kai ke vetea no tangata. Vetea ha, the best of them is yet to come. Ko le lahi o tano tolia, ki na ilo ahon, I see. Ko sio ko foha, mari, na kai ke tohe uke na toke ko ke lotu ahon. Ka na smau na to al ke lotu. Why? Because what I me ko ha, vete ko kana utolu, ko ya hoko na utolu. Kabana vete, le ka dola. Ko alo ngai popula fa na we han. Ko me ko ha ke vete. Ko ke to ha. Ke ha me ko kui, ngai popula, ke ha me ko fa o ha gutulau. Ke ha ngai ko ta mai pe fie lau, alo ko kita ne gutulau. Ko me ke vete ki ai. Me tau vete ke tau fa na. Neo na to no talangi ai. O fata si su ka ko. Mandoi ai malanga to tavi. I'm not teaching. Okay, you wako yak whanau e Fekau Hongofulu. I teach them their identity in Christ. O ko wako ina tolo honau identity, honau tuunga, o nau tolu mo on ya Kalaisi. Kapau ko e ofefine ko e Otua. O kuha, o ku ikai ke loi. Si? Kapau ko e ofefine ko si isu, o kuha, o ku ikai ke tae ofa. So, ko taim ko ke ilo ya ho identity, o ku ngata re wa ke nga unu te wolo ya ko. He ke ilo me ai e taha vai te wolo. Hane ha ko tangata, hene ilo ko he tamako ya, hono identity. Ya ha wa. Ko ku fklotolahi akimoutolu ako ni. O fatu akimoutolu. Pe fata wange ku. Moutolu ko nang fa ko pa wai ko kata ki pe ko ka tama ni fa ko mo si to ki tua. Ko utolahi Kakai na eti mai pe fa ma ke fakaha Kakai ko kiloto. Ma pe ku modela ko mea ai ke lau ko folofola ma pe ko de feunga ko lahi si ai batai to fegea. Ke lau e folofola ko lau ya aku. Pe ko tui ko osfano ngoi ke mesete ko speri. Ko firi a ana
ke mui ka sisu pe kai ke mui ka sisu ko ke fklotolahi au ko ke hau kau he Polokalama ko fklotolahi au ko ke iloi ko foha ko mo ofifine ko sisu he aho na ke tuia ke sisu I hene pekia terio pe mo tu ko pau ko ia ko fam ke fa lotu I vaf ko ni ka pau te ke tare sisu ka pau te ke tare sisu ki loto ke mo ko fofu atai me ka pau na ko stari ko sisu ko foha ko sisu ko te fema ke to lot ko tare sisu he ko osilota sisu he ta mai folofola ko ne ha bu la mario no foi ta to no foi ta ngata fa vita I to ko ta no na ka pau te ke vete hongutu te ke vete hongutu pe tu holoto na pekia pe tu sisu me pekia ko ko yo ko hinga pa o te fai kilo pe ku to ko ta pe ku to ko ua au ta mai folofola ku ma huinga pe pa ma va he vania tai pe ha li liwa pe ku taria ta asisu celebrate ai vani haki Laumalie ta e mahu ingangi Laumalie ta I mama ni kotoa ka pau ko koe ki Laumalie ko ya o te ma pe ko ai ka kai nau tohi mai tala loto mai me fai ki na mo na tare sisu pe ko fam ke fai ki loto ko ni exisu fakafeta ke te koe ko Fono ki hore o ofa pe ko ha ofa ta to loto ke te koe o ko vete hoku ngutu pe ku tui hoku loto na ke pekia pe ke te rio pe ke toi tu pe ko tui he poko ni na pekia whakataha mo koe tan whakataha mo koe pe ko toi tu whakataha mo koe I he ako ni ko fakapapau ko koe ko eiki ko whakamu ui koe whamaa whai sope au sisu aki ho tata hallelujah pe ke Fono ke aho Laumalie mano ni pe ke mea Ngaue aki au ke hoko to taha ke aluata o mai taha ke whalelei mo koe I he wapa sisu amen pana I whai lot ko ia ko talat ke de koe ko pau ia ke de koe mo I tangata ka ha sisu e poni ko he vania ko koe ia ka ke mate ahoni ko pau ia ke de koe preanga Otua he hao sisu o ave tangata na e mate na e tui ke sisu mo tangata ko to tui ke sisu ia ene pekia te rio mo tu mo I tangata fa ki Otua ko ko fa lot fa malohi ki modole to ni manoa Fono he ta Polokalama o fa malohi ke ki modole fa malo tu share ki o family pe share ke ta o kutala loto mai Kakai to lahi hodo share angi e Kakai e Polokalama na utolo na uta mai na tohi mai ta mai Fekau mau to sioi ko to sio ho Polokalama ko seni mai hai se mau inga share Polokalama ka pau ke tui ke me fa Kalaisi ka pau ke tui ke me fa Kalaisi yo mo ui share o fa Otua ke Kakai pe ko fa ke fa loto e ta mai mau fa malohi ke te koe ako ni ko mau lo tuia e ta mai fa malo ke afiona I he mau ilo I ho ofa I te akimoutolu ta e hano tatau pe mau fa feta I ke Otua ko ia ko Otua alo ofa ko Otua nga Lelei pe mau ilo I ho keresi tau lofu mau inasi ai mo ui ko ni pe mau fakafeta I ke te koe ta mai ko loto fa malohi ke te koe ki nau tolu ko tau pe nau popo ki nau tolu tau pe nau kau mai e Polokalama tu hak mo Kakai eki ko loto ia ho keresi ke fakaha ai fakakakato ai plani mo tau mo malunga ai afiona mo ui to tako to pe Fono ko loto ia ke mea Ngaue ki nau tolu ho nau mo ui ko Kakai o nau aluatu o tala ofa ai afiona I he mo ui ko ni mai famonu ia ki nau tolu Pake I he tapa mo I ko tau pe mo whawhetai e whamonu ia ko tau pe ke whai ke tingna tolu Laumalie whamateri finance whasino whakatamai pe ko anga I ria o tāpoki na ke palomeska e palame mau inasia I he mau tui kia koe sisu Kalaisi pe mau whakamalo at ke te koe eki mau whawhetai at ke te koe kai ngatai mai ho tāpoki nau tolu he Polokalama nau tolu nau teu nau humai te kai ke nau humai ke Polokalama tāpe kina ki nau tolu tāpe kina family tū ko tau pe aku nau whanau mai kia tau eki ko kulo tu ia ke hanga wha ai fofonga to tatu ko to pe ke nau a ilo ko koe tari ko koe mo ui o tafi me de koe tāpaki pe ko whamalo la tāpi kina whai Fekau pita whamonu ia e tamai o eki ko eki ko kulo tu ia rise up ene mo ui tuke ne ilo I ho ui tuke ne ilo me o ke whai hene mo ui pe ko kulo tu ia ho keresi
Ke o mai e tamai o iki ko ni ke tonga o ke uia tu ke pa ke mea ngau for your glory in Jesus mighty name Father God. Ko lot ke koe po kau vai kau ko to pe na whanau mai ke te au eki rise up ki na tolu ke mau tu whatahi o malanga i koe. Mo o whahe ko ngā whaasko ni. Maloto hae Laumalie to ngalot ko to pe. Maloto ka puse Laumalie to ngalot ko to pe he whanua. Maloto hae ke wafa siso na sa ni. Maloto Laumalie tau taina. Ho Laumalie tu mafi ke fakaha. Ho malohi he whanua i tonga tamai. Tāpaki. Ho mau whanua. Tāpaki ho mau tu i pa mono whare. Pe moha mo e of tāpaki ho eki mono pere. Tāpaki e paremia pe mo i kau minista. Pe kau Ngaue ko to pe pure ngā maloto rea. Tāpaki mo whamoni hau kere sia tik nau tolu. Pe tāpaki na tonga ko to pe i mamani o tua heo pe. Maloto rea ho whamonu ia mo tāpaki ta mai. Hanga eki ho kere sia o whamama. Ai tonga ko to pe i mamani ki na wai loi. Ai ofa a sisu kai si pe mo mea whai sisu he nau moui. Ai tawataina u nau mau ia te koe. Pe ku lotu e ta mai mafi. Ke i nasi ai tonga ko to pe i he keresi taulo fu e Fiona. I he keresi tu ngā e Fiona. Pe ku mau whamalo la he tai ki te koe he whafko ni tāpe kina. Ai Ngaue mo visone o ke ui tua. Ke i ho tamai o iki he kua whafko ni tamai. Whamalo atu koe Ngaue ki tonga. Impact Life for Jesus Ministry i tonga. Eki whamalo atu koe meo ke whai he kau Ngaue me kau taki. Eki mo kau Ngaue ko to i tonga. Mau whamalo atu koe meo ko to pe. O ke whatutu mo palani he whanua koe ni Australia, New Zealand, Amerika pe whetap ko to pe. Mamani o ke whatutu ke whai ha mea. I he moia Kakai eki ko whamalo atu ke te koe ko palani. O ku tonu mau pe ia. O kai toi hala i mau whamalo atu ke te koe. Tāpe kina e lotu whai. E hoa ko ni o tua. Nga tolu ko to pe. Nau whanau mai eki, tuko i keresi ai awhana ho merino, ke pure ia loto to tako to pe, pa peke mo ui, i he wafasi so na saliti. And everyone say, amen, and amen, and amen. Whawetai ki eki, o what ke akimoutolu, whamalo lahi atu ke akimoutolu, hallelujah, ko usofka, pelei a hoku loto, pelei a hoku loto. Fofuatai meni, makai atu ke to tako ni, Tantari fefia ko ke Polokalama e tuak mo Kakai, rise up for my people, whamalo lahi atu e kau mai, o what ke te koe, pe ho family, pe apeka ki moutolu ko tō pe, o mo kau mai he Polokalama e tuak mo Kakai, o what ke te moutolu, i he whiafkoni, pa tuko e kerese au tua, ke ne Ngaue, i ho mo ui, he mea ko tō pe, ui ki moutolu ke whai, i he kua whaaskoni. Koe ko o what ke te moutolu, i o whatu simote, o whatka koe. Tō malo o pita pōpō, pēr mo fklotolahi pa me heo pe. Pa pēr moutolu ko tō pe. Ansein lawak, whamalo lahi atu moutolu. Pa pēr ke simi fita, o whata oua ke te koe. Pa pēr moutolu ko tō pe, koe ke asi ko tō mamuhi ngoa, ke whalau vila. Ei, tō oua, o whatu ke te koe tō oua. Long time no see. Lolohea Jones, o whatu, o whatka moutolu. Whamalo atu e pōpō mo whakalotolahi. Tuko e merino mo e ofa e Otua ke ne pure ia o tau Laumalie, pa tau lea e tāpake e Otua ke Kakai, whainga Kakai pe, tau lea tāpake e Otua ke tina utolu. Koi ai, koi whalotolahi pe me postolo, ko ui he Otua ke Hake, o kau hono Malanga, i ai kosperio e kere si he kong whaaskoni. O whatu, en salom, salom, salom. Amen. O whatu sosiana, o whatu ofa, wharepaini, o whatu, whawhetai. O mō kātaki be, e he kai ki whaalawa o tohi whakapau. Kai whukeha admin i he Polokalama koe ni. Ko i kai ha admin, ko auto o taha pe o ko i he whareni. Pea ko wha amu ia ke aha Kakai mau tū whakataha, i hono tifeni a kosperi kere si. Pea ko o whatka rik moutolu i he Ngaue, pea mo mea mo whai ngai whedu mo iai, tau. Ngaue pe mo tau amanak Lelei, mawe toi whakmasi iso. Ka pāe talu pite ko talat ke te koe, koe pau ye ke te koe, ai pure anga tua. Ko hikuha, he ku ke tui ke sisu Kalaisi. Ko mea ko whalotolahi ke te moutolu he ako ni. O whatu ka moutolu, o whatu. O whatu, ensela. Tufunga, o whatu owa. O whatu ke kau kisponi. Tolaha pita kau tama me kisponi, o nau kau mai Polokalama, wha malo atu ke moutolu, o e tuku hono Malanga e sisu i kisponi. Peko whewhetu ke iai, o e tuku Malanga e sisu e whetu ke iai. Tala noa pe e sisu me ne ofa, ko talat ke te koe. E to o ai pe loto e Kakai ni, o tala noa e sisu. Peko koe.
tua tau tā noa, e ko whanonga tu kurea e matapa, mai ko hae hoa. O whatu, tā tō kisio he tau Polokalama Hoku. God bless.